Hadis sahih oleh kitab Al-Muslim. Nabi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teriwayatang isiq Abu Qatadah. Teriwayatang siq Abu Qatadah radhiyallahu ta'ala anhu, mudah-mudahan Abu Qatadah niki teridang siq Deside Allah Subhanahu wa ta'ala. صيام يوم عرفة أحتسب على الله. Puasa uleq jelo Arafah, أحتسب على الله. Ente hitung, ente catat siq Deside Allah Subhanahu wa ta'ala, أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. Nabi ente mauq kuning ojok dengan puasa lemaq leq tanggal 9 nike, yakni Allah en apus dose dengan saq puasa nike setahun sebelum, bege setahun setelah. Tampunang dose salaq kuning ojok tiang pelungguh senamian saq puasa lemaq leq puasa Arafah setahun sebelum, setahun setelah tegawe. Niki balesan kuning ojok dengan saq puasa uleq tanggal 9 lemaq. Laguq menurut Imam Nawawi di dalam kitab Minhaj Syarah Sahih Muslim, di dalam kitab dose saq embe leq tampunang, beliau jelasang kitab dalam kitab, معناه, arti makna kenen hadis senu, yakni يكفر ذنوب صائمه في السنتين. Arti en tampunang dzunub dose صائمه karena puasa tenu في السنتين, 2 tahun. Napi kenen? قالوا, ya basen Imam Nawawi niki di dalam kitab Minhaj. قالوا, lueq para ulama-ulama tongku. Si ulama-ulama Imam Nawawi mazhab Syafi'iyah. Napi kenen mazhab Syafi'iyah? Imam, ulama-ulama saq ikuti Imam Syafi'i, saq ikuti mazhab Imam Syafi'i. Mungkin Syafi'iyah, ulama-ulama saq ikuti mazhab Imam Syafi'i. قالوا, ulama-ulama saq ikuti mazhab Imam Syafi'i berpendapat bahwa والمراد بها, maksud uleq saq tampuni senu adalah الصغائر, dose-dose saq kocet. Niki en tampunang selama 2 tahun. Dose-dose saq kodeq, الصغائر, dose-dose saq kodeq, ie tampunang. Ie kenen hadis saq baruq niki pendapat Imam Nawawi. Laguq ie no ndeq wah bedose kodeq. Misal, tiang pelungguh senamian tetep tejagaq ati angen, tetep tejagaq penyerep, tetep tejagaq pengambut, tetep tejagaq pendengah, waraq, ndeq wah bedoe salaq, misal. Laguq badeq jari, kode jari tiang pelungguh senamian, ndeq tao ndeq bedoe dose salaq, nggih. Insya Allah berkat saq gawe puase niki ie lantaran etampunan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ndeq naraq dose kodeq. فإن لم تكن صغائر, lamun ndeq araq dose kodeq tejaq, maka يرجى تخفيف من الكبائر. Kulit ojok dengan saq ndeq bedoe dose kocet, ie langan ndeq berharap adeq teringanang oleh dose-dose saq beleq. Waktu saq puase nike, ie dot inget dose-dose saq beleq, apa kejage kejahatan, maksiat, kelenian saq tegawe, beleq gati tegawe. Inget istighfar, ie dot berharap adeq tampunang dose-dose saq beleq. leq lemaq saq puase niki. Niki lamun daraq dose koceq, ya, base Imam Nawawi. Ndeq tebedoe dose koceq, ndeq tebedoe dose beling. Fa in lam yakun rufi'at darajat. Lamun ndeq araq dose koceq, taon tejagaq di jagaq penyerep, pendengah, ucapan, raos, nike ndaraq dose. Nggih. Ndaraq misal. Apalagi gawe dose beleq. Ndaraq. Maka entan saq puase nike, ie langan etangkat derajat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Derajat teleq sai leq hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena walaupun saq compang-camping potongan di atas dunia, nggih, laguq lamun derajat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala wah tinggi, ie saq mauq harapan derajat saq tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malah timaq saq compang-camping potongan di atas dunia, muq derajat lebih tinggi oleh para tuan guru-tuan guru, maka posisi pelungguh eraq leq akhirat lebih tinggi. Posisi tiang pelungguh senamian saq derajat tinggi di sisi Allah, pelungguh beristana megah lebih tinggi oleh para ustaz, oleh para tuan guru. Inti napi, kunci napi, derajat di hadapan Allah lebih tinggi. Niki langan tepaleq napi puase lemaq tanggal 9. Niki silaq et sareng-sareng, et bareng-bareng. Niki ndeq uwah bae ketinggalan. Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam gawe saq teparan dalem puase nike, maka silaq adeq telaksaneang, adeq tegawe. Mengenai puase-puase sebelum, nike adalah anjuran-anjuran. Laguq saq muq telaksaneang siq Baginda Rasul Muhammad adalah niki saq tanggal 9. Ape uning tebeniat? Aku beniat puase Arafah lemaq aru karena Allah. Konteq-konteq angen kite wong runi. Piran tebeniat? Nemen kemalem. Berembe anden tebeniat? Nemen waktu fajar. Ie taoq perbedaan puase sunat bekeq puase wajib. Lamun puase sunat, walaupun saq wah timuq fajar, bau tebeniat. Ape jari dalil? Hadis oleh Siti Aisyah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam timuq jelo muq berkeinginan nyapah, bahasa tiang pelungguh senamian. Beketuan, "Aisyah, araq side nyapah?" Tejawab Siti Aisyah, "Nenten ataupun ndeq naraq, ya Rasulullah." Maka lamun ojok aku eke beniat, aku eke puase. Niki jari dalil puase sunat, bau tebeniat puase, asal ndeq tuah tamaq sesuatu ojok te dalem bosang. Tuah tamaq sesuatu, maka beniat puase. Laguq paling afdal, paling aula, ya, tak persiapan diri tu di kemana. Nih, pas sembahyang maghrib, pas sembahyang isya, tebeniat. Aku beniat puase sunat Arafah lemaq aru karena Allah. Nggih. Nah, niki adalah puase saq tegawe, insyaallah, et sareng-sareng, et les. Nah, setelah tegawe puase Arafah, maka leq tanggal 10 haram hukum tiang pelungguh senamian berpuase. Leq tanggal 11, 12, 13 tersebut aran hari tasyrik, jelo tasyrik, haram hukum tiang pelungguh senamian berpuase. Hari Raya Idul Fitri, Hari Raya Idul Adha, Yaumut Tasyrik, niki lime jelo saq haram hukum tegawe puase, sunat hukum tebekakelan. Laguq dendeq saq mudaratang di, Al-Quran luar biasa. Niki kenyeken betemue Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ulin ojok tiang pelungguh senamian. Oleh karena nika, ulin ojok tiang pelungguh senamian saq mampu, adeq tebekorban, adeq tegorok bembe, adeq tegorok sempi, adeq tegorok untat. Niki ulin ojok tiang pelungguh senamian saq mampu. Mudah-mudahan saq teicanin kemampuan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena leq dalem kitab Mughni Muhtaj karangan Khatib Syarbini, araq sopoq ulama bepasen aran Khatib Syarbini. Wah, ndeq asing dengan para ustaz kamu ini Khatib Syarbini. Kitab teman-teman beli-beli. Napi aran kitab Mughnil Muhtaj. Ie taoq tesebut ape jaq hukum saq teparan aran berkorban nike? Sunnah muakkad. Hukum gawe saq teparan aran berkorban nike adalah sunat muakkad. Amma fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam fawajibatu li hadithin, ulin ojok baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun hukumi wajib berkorban. Nabi tiang pelungguh senamian wajib hukum berkorban. Laguq ulin ojok umat te sunat muakkadah, sunat saq sanget kuat leq bawaq wajib posisi berkurban. Li haditsin, araq sopoq hadis Nabi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Amirtu, aku teperintah, bin nahri, bekorban." Ulin ojok aku wajib hukum bekorban. Wa huwa sunnatul lakum, dait ulin ojok kamu adalah sunat. Sunat Nabi, sunat muakkad, sunat saq sanget kuat, sunat saq sanget tinggi posisi di bawah posisi wajib. Ie kene sunat muakkad. Niki adalah jadi dasar bahwa enten tesaq bekorban niki anjuran sangat tinggi di bawah posisi kewajiban ulin jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka silaq ulin ojok tiang pelungguh senamian saq mampu gawe teparan aran berkorban, maka ate ngiring berkorban. Napi isiq te bekorban, yakni saq pertame, isiq te bekorban adalah dan ataupun domba. Domba nike bembeq saq beleq. Nah, niki tesebut oleh ibarat, "Wa yujza'u fihal jad'un minad da'ni watsanain minal ma'izin watsanain minal ibil watsanain minal baqarah." Napi kenen ibarat niki araq empat macem isiq tekanggo bekorban. Empat macem dulu menurut pendapat ulama saniki. Saq pertame, bembeq saq beleq. Lamun bembeq saq beleq nike umuran antare 6 bulan sampai setaun, laguq saq uwah berganti gigi, saq uwah kenceng peleq, imam 6 bulan peleq, baun sampai 1 tahun, baun jadi korban base niki. Ie teparan aran jaza'un, domba. Al-jaza'un, domba. Domba. Hakim bingung saq beleq-beleq. Yang nike lauk araq. Saq kedue, bembeq kacang. Bembeq kacang, ma'iz ada di dalam istilah. Ma'iz niki bembeq kacang. Lamun bembeq kacang anu kocek-kocekan, potongan, perawakan, dan tiang pada lagi. Kodeq-kodeqan. Kodeq-kodeqan. Nah, lamun kodeq-kodeqan nike umuran nie adalah saq mencapai 2 tahun. Saq mencapai 2 tahun, ada sebelian potongan. Niki bembeq saq kocek-kocek. Saq ketelun ibil, saq ketelun baqar. Minal baqar, yakni sampi. Sampi atau kerbau harus berumur 2 tahun atau lebih. Karena lueq entu tunggang. Lemaq di akhirat, bahasa suku hadis niki. Saq keempat, unta. Unta niki saq berumur 5 tahun atau lebih. Niki jenis binatang saq tekadu ngorban lemaq leq tanggal 10, 11, 12, 13. Mbe-mbe tao pilih kanggo bau doang. Andin tanggal 10 turun hari raya, setelah hari raya, yang pun lamun sembahyang hari raya Idul Adha atau Lebaran Haji tesunatan di seruan mula je. Harus begorok. Dia milih begorok setelah hari raya. Dia balik biana panas lalo misal bau. Dia tembak dia tak sanggup misal karena duit begorok. Pilih tiga lima sekian tanggal 13 bau asalkan dia masih selesai yaumut tasyrik. Ia tao te begorok atau berkurban. Niki empat binatang saq isiq te bekorban kulit ojok dengan saq mampu. Mu berembe kulit ojok tiang pelungguh senamian saq ndeq mampu, enggak bedoe kesaung doang. Araq dasar te kire-kire, araq pendapat oleh Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Niki araq suku riwayat an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Niki tiang kutip oleh kitab Al-Bajuri. Kitab Al-Bajuri, Hasyiatul Bajuri, pengarang dari Imam Al-Bajuri. An Ibni Abbas, riwayat oleh Ibnu Abbas, annahu yakfi, bahwa cukup, yakfi, cukup, iraqatul dami, alirang darah, walau min dajajin, walaupun saq uleq manuk, dajajin manuk, au iwazin, au iwazin, atau angsa. Kama qala al-Maidani wa kana syaikhuna rahimahullah. Ia isiq pendapat guru saq aran Maidani, wa kana adalah syaikhuna, guru pengelingsir ke rahimahullah. Ya, basen niki Ibnu Abbas. Yakni ya'murul faqir, teanjurang uleq ojok dengan faqir, teanjurang uleq dengan saq ndeq mampu saq empat baruq nike, enggak medoin manuk angsa. Bitaqlidihi wa yuqisu ala udhiyatil aqiqah, yakni adeq mengikuti pendapat dait engkias pendapat saq baruq nike, yakni uleq sembelihan, sembelihan akikah. Itu arti berdasarkan ibarat niki bahwa apabila ente bedoe manuk, bedoe angsa, bedoe bebek, silaq bau nde goroq beniat jadi korban menurut pendapat niki. Niki pendapat Ibnu Abbas di dalam kitab Al-Bajuri. Laguq lebih solah dan lebih bagus, mari saq baruq pendapat saq empat niki. Niki saq berpendapat adalah pendapat Ibnu Abbas. Niki walaupun saq anu lemah pendapat niki, laguq saq paling kuat adeq tekadu Kembe adeq tekadu, sampi adeq tekadu, unte niki lebih bagus, lebih sempurna, lebih sempurna. Kedit-kedit Mesir. Hukum bedarah. Leq dalem kitab niki mun tetuang isiq Ibnu Abbas, dajaj, dajaj, au iwari manuk, saq sekirane bau ndeq ngeloraq, bau ndeq kanduk. Laguq korban niki ndeq kanggo tepurah saq masak, harus saq katak. Niki harus saq katak, ie tepurah. Niki korban niki. Kembe nampun tanjurang araq sopoq hadis saq merupakan sebagian banyak ulama hadis menganggap niki anu lemah. Laguq sebagai fadailul amal, sebagai anjuran, sebagai penguat kulit jok tiang pelungguh senamian, motivasi kulit jok tiang pelungguh senamian beribadah. Bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintah kulit jok tiang pelungguh senamian. Nabi perintah, "Astafrihu dhahayakum." Pemokoh kembe, apa dia, borok. Penggemuk, pemokoh. Dhahayakum, apa saq borok. Kembe, fa innaha matayakum ala sirat. Karena saq muq korban senu, ie jari tunggangan, aduh, lewati titi sirat, siratal mustaqim. Teperintah siq dalam hadis niki, adeq tepemokoh, adeq pilih sesolah-solah sama pemokoh. Adeq sampai pelit-pelit kencang-kencang. Dia bisa pelit. Ie jari tunggangan daerah melintasi titi sirat. Niki adalah ie jari dasar, ie jari dalil ulin ojok tiang pelungguh senamian bahwa enten tesunatang sunat muakkad, gawe korban nike araq balasan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa eraq ketika ente melintasi api neraka menuju surga Allah, ie jari tunggangan Nabi sawah tegoroh niki, ie pun tesuruh kali sama Tuhan. Ini sekerenying-kerenying, kurus-kurus kerempeng. Nggih. Nah, bagian-bagian bat batur lain. Malah nyugulang dawe. Munggah dengan tujuan taqarruban ilallah, diriq tebaik karena sesuatu, diriq tebaik karena dunia, diriq tebaik karena adeq saq tesanjung, adeq saq teanggep lebih siq dengan diriq. Mudah-mudahan saq tejoang langan diriq. Nah, muq daging korban nike harus tebagi jari telu bagian. Saq pertame kulin ojok dengan saq berkorban. Saq kedue kulin ojok karib kerabat dengan saq berkorban. Saq ketelun ojok fakir miskin. Telu bagian dan tebagi. Nggih. Nah, niki caren pembagian daging korban. Mun ndeq kanggo saq tekorban nike, ie jari upaq tukang borong. Berembe jari niat, niat jari sedekah sesuai dengan di dalam kitab Al-Bajuri niki. Wa yuharramu aidan ja'alahu ay syai'in minha ajratun lil jara'i bi annahu fi ma'nal bai'. Arti ie langan tejagang hewan korban niki, pun jok pemilik, arti ie isiq teberupaq ndeq kanggo. Nggih, ndeq nesah. Nah, belong otak ndeq kanggo. Laguq niatan, apa enten, sedekahan. Yakni bal ala sabilit tasadduq jaza. Jaza artin kampun. Apabila ente niatang, sedekahang ulin juk tukang gorok otak, maka kampun. Laguq sedekah ndeq jual, ndeq tebeli, ndeq araq unsur upah ndeq waktu nike. Niki jaran adeq saq ndeq haram. Lamun teongkos oleh daging niki, posisin haram. Niki basen Imam Al-Bajuri. Mukulin ojok dengan saq nyembelih. Wa yustahabbu 'inda dzabhi khamsatu asya'. Araq lime tesunatang kulin ojok dengan saq tukang goroq, dengan saq begoroq. Seharus nike saq bekorban, ie begoroq, maka sunat tegawe niki. Laguq ketika ndeq mampu, silaq serah ojok dengan saq mampu. Laun mericis darah, ie suruq tetinjot, nah, darurat, kamu tinjot kemelas, darah mericis. Silaq serahang ojok dengan saq mampu. Mun ite saq jari saq epe daging korban, saq epe hewan korban, mengerti andin baik Nabi ie jari upah nie. Dendeq tebae saq berupah. Uleq daging, laguq lamun te berupah leq luar nike kanggo. Dendeq saq berupah uleq daging senu, uleq hewan saq nu. Nggih, kanggo. Nggih. Asalkan dendeq ente bae upah uleq daging saq baruq. Nambe lime saq sunat baruq nu, ahaduha at-tasmiyah, dendeq tebae lupaq bace bismillahirrahmanirrahim. Fa yaqulu dzabhi, ulin ojok dengan saq nyengorok nu, bismillah, wa akmalu, saq paling sempurna, bismillahirrahmanirrahim. Saq pertame bace bismillah. Karena lamun te bace bismillah, potongan hewan saq tegorok jari bangke. Ya ampun, hati-hati belanje daging uleq dengan non muslim. Nggih. Nah, mun dengan di Islam jangan ini dibaca bismillah bangke. Nggih, najis. Nah, kalau najis, tentu araq sikur dose. Mun saq kedue, wa tsani as-salatu 'alan nabi alaihi wassalam. Adeq te berselawat, bismillah, Allahumma shalli ala Muhammad. Due. Bismillahi, Allahumma shalli ala Muhammad. Wa tsalitsu istiqbalul qiblati, adin adang kiblat saq ketelun, bidzabih. Wa rabi'u at-takbir, saq keempat adeq bertakbir. Adeq bertakbir. Bismillahi, Allahumma shalli ala Muhammad. Allahu Akbar. Bismillahi, Allahumma shalli ala Muhammad. Allahu Akbar. Qabla tasmiyah, kanggo seniman tebaca bismillah, au ba'daha, atau setelah tebaca bismillah, tsalatsan, kama qala Mawardi, telu kali. Seperti ape saq tecontohang siq sopoq ulama saq teparan aran Imam Mawardi. Kanggo tebace seniman bace bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, bismillah, Allahumma shalli ala Muhammad. Kanggo. Atau terlengkapi bismillahirrahmanirrahim, akmalu, lebih sempurna. Misal, bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahumma shalli ala Muhammad. Qabla au ba'da tasmi. Seniman atau setelah baca bismillahirrahmanirrahim. Ye baca iki. At-takbir au walau marratan, atau wau kanggo sekali. Wal khamis, saq kelime, saq tesunatang ulin ojok dengan saq begorok nike, yakni ad-du'a bi qabul. Doa adeq saq teterimaq napi saq muq tesembelih niki. Napi doa, Allahumma hadza minka. Ya Allah, sembelihan niki minka, uleq pelungguh, ya Allah. Wa ilaika, muq kaji tulakang ojok pelungguh, ya Allah. Fataqabbal, muq terimaq, ya Allah. Allahumma hadhihi minka wa ilaika taqabbal. Ya niki doa. Niki sunat. Ndeq-ndeq dait itu masih. Ya Allah, oleh pelungguh pasal tiang pelungguh senamian akan. Ya Allah, oleh pelungguh niki, oleh pelungguh niki menerima. Tapi oleh pelungguh niki kembali ojok pelungguh menerima. Niki arti. Nah, niki tersebut oleh kitab Al-Bajuri bahwa lima kesunatan tegawe ulin ojok dengan saq nyembelih. Saq pertama, adeq tebaca Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma hadhihi minka wa ilaika fataqabbal. Niki adeq tepejulu Bismillah, si Allahu Akbar. Ndeq pejulu Allahu Akbar, jauh Allahu Akbar pendapat niki. Nah, laguq silaq Bismillah doang paling main. Jadi Bismillahirrahmanirrahim atau Bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma hadhihi minka wa ilaika fataqabbal. Nah, gorok dikit niki. Nah, mau berharap ndeq begorok niki, ie langan perapet diri, taqarruban ilallah, perapet diri kepada Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ini jamaah silaq sareng-sareng, bareng-bareng nunas kepada Deside Allah, adeq temampu gawe laksana berupa puasa lemaq tanggal 9. Mudah-mudahan tunas adeq temampu gawe saq teparan aran berkurban, insyaallah, amin ya rabbal.